deutsch männer schwieren en deutschen eed fu präriblumen er rausgei vom nikola gonner abgeholt für librivox.org vom sandra schmidt des obnahm als am domain public deutsch männer schwieren en deutschen eed vom nikola gonner zur zeit weit spuren ihr theren am reiche niederland a wie philipp den zweiten regeiert mit starker hand getien dat land der durchter wie sie bestuhr daskin mit albert dem erzherzog als braut geschenkt dorthin von eestreich wurde albert en echten deutsche mann er rief der groß zu summen et kennt wie er komme kann den eed dat rei zu schwieren zu heere gute rot gesiefert neuser brezel am neuserm jungen gestoot sie kommen es de flanderen es schinji lützeburg von tournee brüsch amächlen fu gentier alimburg fu lig na moa antwerben dem heno abroband no brezel kommentaren det stendo hiegesandt den adel schickt de mächtigst dey weiß de priesterstand hier mehre propste chefen dey schicken stiert am land and voleg treift de vierwats num schene brezel hin et geeft ach ger den albert an disabelle gesind wo er da deng fred e jubel a jida gaza stroos wo er da deng pracht e reichtum et gongballi wat moos mat fendle woppe schelter wo jida haus gezieert da sit ball an de stroosen von dir zu dir verirrt am große saal am rotshaus fie drunas desplanat du soz am kinniglichen am prächtigen ornat ob singem tron den albert mat zinger isabelle du gouverneurt beamten die waren ob der stell a ronderem du stungen beim tron ob der estrat vom goldene fleiss de ritter an ihrem volle stadt no hinnen dann prälaten, chäfen, dedeleit, de Lützeburg geschickt hat num recht as allerzeit am große saal du sozzen zu fesse von dem tron sie sozzen wie am klängen an dann am große bohn nur du prälaten tritter an chäfen hannen drun a bei de chäfen mehren fiet dort nun recht zu hon du war viel pracht a reichtum viel eifersucht a stolz den adel an de bierche dat war net enges holz de eng die hun den aneren mat ihrem gold getrotzt de ritter woren bierche zur frecks errausgebotzt so guur bei chäfe mehren do wo de neid nit klang probenna all de woren de liquor zu gemeng de clergé wo gescheiter, wo hier noch gut gekleit, lagt hin sich doch an feuchten für de dumme eidelkeit mat vielem wohlgefallen a mat zufriedener min guckt albert den erzherzog ob de versammlung hin dan hievte sich vom seysel, geent himmel streckt jent hand, geent himmel giesing an, e schwirt sein eet dem land dat wo e feuerlichen, e habene moment, wei alberden drei stennen hier rechter unerkennt a wei seet die wierder, que dieu me swat aneid, du jubelt ganz versammlung, a jauchzt vor leiter fred a wei de sturm vorbei war, du tritt den herold fier, a fred ab jeder ren bered, zum schwere wir sie woren all zufrieden, se schwieren hier in eet, dem albert treize bleiben, am glick, an och am leet ob sie es flandre kommen, es mischlen, es probant, ob eideleid prilaten, se sin am heemigsland ob mehre sie ob schäffen, du heemann hier a staat, se kommen all zu schwieren, da reino, wei gesaat sie musten knäe bejen, a hierwen heiche hand, se schwieren mat zwei fangeren, him trai, dem fierscht vom land se schwieren a welscher spruch, a mat dem welsche giescht, se schwieren noen aner, wei sie den herold hiescht wei sal geschworen haten, det niederland geschickt, du komend litzebäuer, zum eet abbeigeregt et wo von trea der Reinhardt, ab zu St. Maximin, von Orval ab Tremakel, de teischt dabei komm sin von eideleide kommen, der das nachhaut bekannt, de aller dichtest Männer as unserem ganze Land hei johan fuu stadt Bredemes, de freier wozu woltz, grof Florence fuu Berlimont, en hei guur groß a stolz num fierscht von Aarebirch an Neuerburg grof Karl, du komend tofrich propsten, von Ichternach an Aal fuu Bittburg an der Eifel, an auch fuu d'Anvier, wo du ma zinge schäffen, fuu jeder stadt dem Meer dem Aalbär treu zu schworen, himm als Regent vom Land, hat Lützebüch de Schäffen, mamm Syndikus gesandt a wiese Aldo stungen, scheen an der Hunnerei, du sollte sie jo schworen, e welchen eet da treu dat huu se nit gedoen, nu heram alle recht, als echten, deutsche Männern, stung hin entwelscht, zitschlecht an dan de Knee zu beien, dat klingde grad wie spott, sie sie gewinnt je Kneein, zu beie füru Gott so bleuvent Lützebücher wie Männer straks durchstouen, sie heuwe bloß eefanger, fuer ihren eetze Sohn sie schwiren als deitschmänner, en echten, deitschen eet, so holle wons gott am Tellchen, bis an alle ewig keet dat huet den Niederländer nit grad so gut geschmacht, die engen sich und fluchen, die anna hu gelehrt, et gowe Pöspre grommelen am große Weidesall, dat Albert dem Erzherzog nit grad so gut gefallt die will in de Welch verspotten, die eest im ginsen Trausch, sie heu gewiss vom Faro e'n urdentliche Rausch, sind die mehr als mir Ahner, der rede gefeiert, et gowe so gut gepöspot, dat Albert alles seiert. Denn Albert gof unruig a rumpelt, beising Stier, entritt vom Thron a nieder, an ob der Strat a vier, den Herold die gezechen, dass alles still seh sollt, wel Albert den Erzherzog a wietje rede wollt. Die Niederländer leuschtet, ich will euch a person, wofür dat grommelen knutren, wofür dat spottekloon? Die brauche dich nit zu wohnren, die hoet schon oft rebellt, geent gott agente König, da das nit wat gefällt. Respekt für die Lützebäuer, die waren allzeit treu, sie können als deutsch Männer ob deutsch auch schwieren heu, a hier we sie eh fangen, als hier im A-E-Blick, seht uns, dass sie treu bleiben, am Unglick an am Glick. Die hofrische Niederländer, die mache groß sich an, sie mussten spottelosen, sie gucke sauer dran, der Lützebäuer wurde ein Däwe krickernd Holz, sie konnte sich wohl freien, mit ganz gerechtem Stolz. End von Deutschmänner schwieren in deitschen Eid